Salut. Elle est les éditions de ton page, dans la vidéo. Il m'a resté, il va la vidéo. Bon, entrando na vidéo tinha juste andei com uma foufou uma casquinha, soirée, Zerato et Bordeaux à Marin. Bon, je suis déjà bien arrivée à Bordeaux. Salamata, Marari. Et uma casquinha milera, Tuerna, prix d'entrée Sultari. Ils ont l'adresse, ils affichent les informations de les pardon, les soirées et au programme alors Marmar Tenarica parce que déjà il y aura oui artistes là des Eft c'est bien il y aura les pages dans les salles de la musique il y aura un peu de tout ça les qui la madame il y a Marissa Desca c'est oui il y a enfin ma tema regny le mahita sy mahatena mahatonga antsika jiaby aza misalasala fa atombokontsika amizao ny andirect tonga soa ata amy DJ ZK ameko anao fitenena ko bon ikomantsetsika izy ato moa anao Wendy Catalina tonga eto a Bordeaux za matoky fa samba anao navy eto a Bordeaux raha tsy diso fitenenako tiako ambarambaranao zahay eto moa ve efa navy nagnano spectacle na soirée taty a Bordeaux anao ia voalohany moa faly miarahaba antsika jiaby mpanaraka live na ato na agny na ato oui Macas Bordeaux, c'est effectivement ma première visite à Bordeaux Keto. Et je dois dire que je suis enchantée d'être ici. Letrina viako malo acheto vokarakara eto an-tragno, accueil chaleureux et merci. Voilà. Si la Maloche, enfin, j'ai hâte de découvrir la ville. Bon. Nivolagna izy fa sambany nandia Bordeaux amare fotoagna atsika o izy magnaboaka atsika ny talentanazy maromaro makistion mipetraka amy sisisiny agny Wendy anao tiane fantatra tsara firy taogno mahi Wendy fotony maro mikaiky za izy moa fa olo be Wendy zay tany amy Facebook fo vo mbarimbarà zay edy boka iany tany favianao firy taogno anao eu quero dizer que vou conseguir me chamar para fazer uma ia zaho Roambropol c'est 22 non 22 ans oui Roambropol tango metregrena revy fivolagno zagny za miteny tsy mihety be zegny za olo to mitantsuizy aviagny ia ok donc pour quand tu es ici 22 ans ok donc comme tu n'es pas mal avec elle on va faire un casquin ton année fallait na ro atani favin fallait na ro pour quand tu ok mangalangar kazi itanema irano marmaro anatini Facebook ndeka YouTube fambazo barambara zay eto mo inwino aby irany fintinno ande atono mare agnaboano talentano ne Bordeaux satria maro magntany irano Wendy ko ny aro fotsare telo fotsare zay na bini spécial nagnanaovako raha ty mety niany mba hagnapitandrinesana vahoaka na Bordeaux surtout satria eto boka ke magnapetra question naka irana karaha tsy maro mbo mbarimbarary tsara bekiny firifiry irany fintinno ande bokanao iro mare maromaro izy sa roe fo na raiky fo araka ny volohany roa zegny mba ambara iro eto ny marigny iro mare rô mahita hoe misy ira maro tsara marigny anao sa karakory ahoana ny favoloasanao mikasiky zegny ia au niveau ny playlist malo nialagna avy Madagascar agny tsy possible andeha hira roa malo ia za ndraiky tsy volagna hoe zao blende atako ka fô maromaro za hoe ko mahery ny folo fô mahampy ia ok regnareo zegny tsy raha raiky aroa ivolagnareo igny fa nde ataona mareo izy fa mandeha na misy folo mamandilitra ikan'zegny vu ny artisteka maro be ho avy amare io izy koa nataony folo ninazy folo ny olo araiky ambadiky ireo misy dimy io ça veut dire zegny 10 hira nde atao agnatin'izao atsika hefaky fa mazava mikasiky
ty koa zegny misy question izy volagny zandry zao zany boka diako igny lavalava de piteny Facebook tegna fahaiza ya voilà jakijaky on m'emporte ka izy zay boka tegna fa mangolo izy ka aloha nivolagna jakijaky on m'emporte tonga de bavany question raiky ty ndraiky Wendy manambady ve Wendy sa tsy managna vady fotony zay Bordeaux ito boka zao nipetraka any Bordeaux ito ito tany farany misy tovolahy ito Bordeaux ito mahema anao mare mahita andafy aty zegny maro tany misy lela tovolahy fa konne Bordeaux ito tsy resy maromaro ro atsitogno ganandreo fa tovolahy sady mahay miboma ke mare anao midécouvrir anao mahita tsara karankory tsara tovolany Bordeaux ito ke anao magnontany hoe zao manambady non apetrako aminao niany fagnotoniana Wendy manambady sa tsy manambady tsisy raha misitriky ito Yeah. No, tafimoefo kaza satria izy ka ohatra misy fagnotoniana raha magnanzay tsy maintsy mipetraka fa fagnotoniana zay manambady sy tsy manambady. Le manambady boka aminaha le marié vita soratra. Zaho anambola zaho mbola tsy nata raha magnan'igny e. Zaho mbola tsy vita raha magnan'igny e. Zaho donc mandiniky mbola tsy vady mariage mbola tsy vadin'olo an-tragno. Herane tokony azoko ambara. Voavazy la fagnotoniana tovolany Bordeaux e regny nareo izy teo tsy zany volana zigny e igny question piège igny tsy ampoizy agnapetraka za vadiny zare mi commentaire regny nareo zigny aza mapetraka fagnotoniana aminakaky anao mare fazana fa regny nareo valy volagny izy ny amisoratra amy boky mpanjakana agny mbala tsisy regny nareo zigny zany hoe zegny tsy manambady izy fa voilà fa regny tsika fa malemy izy teo voilà hidika amin'ny fagnotoniana magnaraka atsika comme anao zegny sambanao navy a Bordeaux ito misy raha ve nomagninao manokana anao manokana volaniko misy raha nomagninao hoan'ny vahoakany Bordeaux manontolo na ny olo boka ambelagna avy amintsika ito tsisy problème ino raha mba nomagninao asa misy hira vaovao nomagninao andeha aboakanao iro ao sa fa misy raha zegny efa prévu andeha ataonao Bordeaux ito mba tiako ambarambaranao zegny le raha surprise na raha nomagninao quoi. Et alors pour la soirée de demain, je prévois de créer une ambiance vraiment spéciale. Déjà parce que l'objectif en fait c'est de faire en sorte que tout le monde que tout le monde peut en profiter. Rambo Tsarouanol, Ram mémorable. Ils ravagna mais surprise comme Tsarouanolo Bordeaux antenga c'est un bon ciel et la franco et pour de Bordeaux tout. Merci. Merci. Parisien avec la rosée. Voavaly tsara fagnotoniana igny ok tsy nikataoko faramparana satria mbela misy alohan'ny farany Wendy iranao zegny ira ataonao ira malemilemy zay tenegnitsika zao zegny or zay Bordeaux eto kalazalahy amina salegy ndraiky goma mbo misy hira zegny nomaninao mety mba andrombo zahay maresa zegny amin'ny hirany bily fo nde andromboany ao fa diako koa zegny anao bon fahaizan'olo anao boka Katarina hira ambulanto malemilemy moavy anao isan'ny parmi n'olo andeha ampigoma zahay mare foto zahay mare boka zegny efa misy groupe-n'olo mihitsy andeha andrombo fo goma lahy mare ke mety ampisomenao zahay mare sa karakory izy raha volagna tegny za zegny surtout raha aizan'olo za presque hira malemilemy izy volagna te regny nefa za hitanà io ko mbola olo tia ambiance fô ko salegy zegny aminahy fa raha magaga ndraiky atreto mbola hoavy za mbola hagnano fa za faran'olo tia zegny avian'olo ndraiky za na tsy mbiakatoako kofa agnaty soirée za na regny salegy na izy tao zare nefa fa za fa agnatin'ny ambiance kedy kan'izay aka tsy maintsy ho izy tsy mila gaga fô re tsy mila gaga fô izy tsy maintsy ho izy ok misy salegy zegny amare rombogoma mandeha tsika foana anazy teo magnaragnaraka zegny anao zegny amaray za mba misy fangatagna sy aty mba ataoko surprise aminao volagna aty satria tsy tagnatin'ny programme-naka fa noho za nahitanao navy teto zegny nisy aingam-panahy eky ny navy taminaka za mangatika anao ataoko mareny misoa mare zany hoe zegny anao magnano ouverture zegny fangatagna naka zegny anao magnano ouverture anao midriky
agnabony raha teo koa maro koa raha teo mare misy agnabony tapis rouge efa tapis rouge efa mipetrapetraka raha jiaby anao mandezy igny voalohany anao mamarana izy ary anao magnania lakopy ny olo mahazo voalohany ary ndraiky enveloppe ny olo mahazo voalohany iresinao ve ny fangatanganakazy igny sa karakory beka igny ny vahoaka sa izy mareny raha io izy anao ouverture beka mbarigny ny vahoaka avec plaisir ata zegny sady za koa mbola tia raha teo tsy maintsy atako zany ya merci aminareo fanirirentsika aby fagnotoniagna aby teo igny anareo amin'ny Facebook eo raha mahita magnapitra fagnotoniagna ambany io afaka zay mamaly anatandatsika miambikambigny artiste sasantsasany aby agnatin'ny train ka misy raha tianareo ampitoniagna saka mampitra amin'ny page eo afaka valianay ya zegny ary tsy ataontsika maragna izy fa mbela fagnotoniagna amitoy fo afatrafatra anao ndraiky avognosananao na aveto karakory zegny afatrafatra anao vahoaka deja karakory ny avognosananao mare andeha mpisomenao ve vahoaka ny Bordeaux mare mahevoko kitsakitsalama sa karakory ya zegny aloha ny tanjona efa avognosana malo farany agnambo za moa tsy maro koragna fa magnantegna ny fahatongavanare maro aby amaregny fô tararaha reko tsy ave tsy vitany fa tsy ahita vaiavy tsara mbola ho tarambianso fa iyo correct ok regny nareo zany avy misy moraly karaha tio koa regny nareo raha volagny teo igny ampisomenareo mare mahevoko lamba kitsakita raha jiaby avianareo mare fa raha ty zegny sambasamba nisy eto Bordeaux concours misy gasty ary ny agnanaovantsika izy ty zegny fotony mbela maro artiste ambesagna mbela tsy avy hitanao lavitra misy Bilo à Paris Gabri Nathan Lyon atsika zegny raha ataontsika isombasomba musique tatanividinao en attendant ro avy raha ty ndraiky tsy tapaka jusqu'à lera io jiaby voy io agny atsika mamarana izy fa en attendant zegny atsika ndraiky tantandregniran'olo aby io za ndre mangataka hira aminao koa za hira générique ny Katarina raiky miangotro miangotro atao hoe hira miangotro igny générique na igny boka hiranazy nampalaza izy ary tegna tian'olo jiaby si misy aminao nalefanao tobetibety tsy amea couleur araiky tegny araiky